State asida turel torban kaiba amadi ising pathokpadage thokhiba ising ichauda mioi lakh amaga lising humfutaruki mayada sokhanki haire Department of Relief and Disaster Management gi matungina ising ichau asina state asigi laikai amadi khul chatrit ka nipan rom chaitheng piri ichau asina yum lising kunthra manga ga chamri ga kunmapan yauna maruiba infrastructure humfutara taruk loinana lawfam hectare chamaga humfudni thoi khara hena amang ata thokhe ichau asida mioi mari laikhidabaga loinana mioi mari asogapan nangkhe sasan humfutara mari rom sikhi haire ngarang khaktada mioi nifu manga rescue tawkhi haire ising thumjin khebadage laifam laitraba sing tongan ba mafam sing da hangba relief camp humfutara nipanda changjafam pire loinana miyam gi ana ayek yawrakpada medical gi oiba mateng pinaba medical relief camp nipan hangdoktuna chalairi haire State asi fauduna cheliba national highway sing amade chingi district sing da chingning khai bagi thaudok chamaga humfu mapan rom thokhi haire